Bonjour, je m'appelle Gwenno. Bienvenue à Cardiff. Go West, go West! Allez les Bleus! Dwi yma eto o Masadau Millennium hefo Cymru a Ffrancwyr. Wyddwch chi, yna ambell i berson yn camgymryd di am berson Ffrangeg? Na, dim hefyd y cap mawr glas, na chwaith wedi dreifio garlleg, na mod i'n licio bita malwod. Na, o hefyd dwi'n methu gwybod fyrws. Gwarthus. Be ti'n licio am Ffrainc? Bwyd hyfryd. Mae siwt flair gyda nhw, no se? Ti'n mwyn? Dwi'n licio'r sgio yn Ffrainc. Gwyn. Eiffel Tower. Winons. Baguettes, yfe. Gwyn coch a caws. A fi'n licio agwedd nhw i bopeth i wedi gwir wrth ydy. Bwyd, ddim siwr. Bwyd nhw? Beth ti'n cael bwyd ti'n licio fwyaf? Yr hen bethau croissants, ddim siwr. Neis iawn. Dim byd. Dim byd? Dim byd. Dim yn y gybol. Yn anffodus, so ddim llawer o obaith i mi uno Cymru a Ffrainc. Ond, cyn mynd y ffidl yn y to, dwi am drio ofyn i'r Ffrancwyr ganu un o caneuon mewn enwocaf yn cenedl. Calon Lan. Ni dwi'n gorfin bywyd mwy fydd. Ai erbed nai ber lai maan. Gofyn of if am girl on up is. Calon honest, Calon Lan. Kolon lan yn clwn, dau honni. Tek ak, uit naar Lili Tlos. Dim on ed kolon lan algani. Gani dydd y gani north. Prin ydy'r cariad gen y Cymru tuag at y Ffrancwyr, ond ydy'r Ffrancwyr yn adnabod y pobl Cymraeg enwog yma? Stephen Jones. Stephen Jones, yes. Yeah. Tom Jones. Tom Jones, Manny. 101 Dalmatians. Yes! Christian Omega. Megan na, Meg. No. No idea. Beautiful guy. Beautiful, yes. Yes. No. Christian Omega. Huh? Christian Omega. No. Je ne sais pas. Christian? He's the most famous boy band in Wales. Manic Street Preachers. Superstar. Superstar. Mega. No. Megan Bowie Phillips, Triple Phil, Mega. Mega na, Meg. I'm all to the groove. Dwi wedi trial yn gwrdd glas un o Cymru a Ffrainc, ond doeddwn i ddim yn llwyddiannus. Oli mae Ffrainc yn dadra wedi dysgu Calon Lan. Oli fo! Sorry, you can't come in, sorry. Rhyw ddynod a'i fewn i fanna. Rhyw ddynod.